Recientemente gobierno di Aruba y Hulanda a yega na un protocol riba maneho financiero. Camara di Comercio tambe tin su punto di bista critico debi cu e acuerdo tin su consecuencianan inmediato y a largo plazo pa Aruba. E acuerdo firma no ta solamente pa e momento aki, pero a bin pa keda. E ta algo cu a bin pa keda. E tin consecuencianan duradero pa Aruba, pa e forma con nos ta goberna nos pais y principalmente pa e modo con nos ta administra nos pais financieramente. E acuerdo aki definitivamente ta nifica un supervision di Reino riba nos finansa publico y esey tabata algo cu nos tabata mira bin pa basta tempo caba, awor ki e tey y e tey pa keda. Esey ta nifica cu mescos cu e otro paisnan tambe Aruba ta bay haya un supervision cu no ta solamente un asunto di Aruba pero un asunto di Reino. Mirando e situacion financiero cu Aruba ta den y cu pa basta aña caba ta solamente empeorando, realmente e ta necesario pa nos haya tipo di supervision aki pa yuda nos sali for di e situacion cu nos ta den awor aki. Pa Camara di Comercio ta hopi cla cu loke a firma ta papia riba diferente recomendacionnan. E acuerdo cu a firma cu Hulanda ta bisa cu e recomendacionnan haci door di CFT na december 2014 mester keda incorpora den e presupuesto di aña 2015. Y nos por a constata cu esey no ta e caso, dus eseynan ta na caminda ainda. Dus ta bisto cu lo tin mas medida. Y pa comercio esaki ta duna un situacion special pasobra e ora keto bay e comerciante no sa unda e ta para pa e aña aki. E no por planifica, e no sa cuanto gasto ta bin acerca. Un parti a bin caba, naturalmente nos a observa tambe cu den Parlamento na un manera ad hoc a bin cu e medida di aumento di e BAZV. Algo cu no a wordo discuti et al cu e partnan di dialogo social. Despues di añas di un practica cu tabata haya su critica tambe di con e dialogo social tabata bay, pero e bentaha grandi cu tabatin cu en todo caso tabatin un consulta di e partnernan social den e medidanan grandi aki. Nos ta mira awor ki cu e asunto a bay un otro banda na unda cu no ta consulta mas y esaki ta haci tambe cu ta bira practicamente imposibel pa den futuro cercano nos bay bek na mesa pa un dialogo social. Tambe tin diferente punto den e acuerdo pa gobierno tene cuenta cune. Acuerdo aki a trece tambe regla pa loke ta e supervision y administracion di empresanan estatal y di otro entidadnan legal cu ta liga na gobernacion di Aruba. Nos ta papiando dus di e NVnan di gobierno, pero nos ta papia tambe di entidadnan manera Aruba Tourism Authority, AZV, etcetera. Ta bin regla y claridad riba e con y na ki momento ta reparti dividend di e companianan. Ta bin regla tambe pa nombramento y retiro di director y comisario di e entidadnan aki. Y cu esey realmente loke ta pasando tambe ta cu a yega na mesun acuerdo cu ta existi caba pa e otro islanan, manera Corsou cu Sint Maarten, cu den e cambio na 2010 cu nan a bira pais autonomo den Reino tambe, cu nan a haya e reglanan aki introduci bou presion di banda di Hulanda. Nos ta mira e mesun patron aki na Aruba awor aki, cu nos tambe ta haya e sorto di reglanan aki. Pa ATV Canal 5, ami ta Farah Boekhout. Camara di Comercio ta aplaudi cu Hulanda cuminsa pone regla pa asina tin mas claridad y transparencia pa loke ta trata e operacion di empresanan estatal y esaki ta debi cu actualmente no tin transparencia cu instancianan concerni manera Camara di Comercio pa por haya informacion debidamente.